Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ветеранӗшӗн Михаил Сорокиншӑн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитнӗ тесен те йӑнӑш мар. Ҫак кунсенче ун патне Хӗл Мучипе Юр пике килсе парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Ырӑ кӑмӑл асамҫӑсен вырӑнӗнче вара Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин, Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрӑн директорӗ Рената Федорова пулчӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Эҫпепе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Михаил Григорьевич пурнӑҫ тути-масине самай астивнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Кенигсберг хулинче тӑхлан пуля ҫаклатнӑ. Ҫурӑлса каякан вӑрҫӑ хатӗрӗн ванчӑкӗпе аманнӑ. Кӑкӑр тулли медаль, тӗрлӗ награда ветеранӑн. Пирӗн хула администрацийӗ вӗсене тӗрлӗ ӗҫсем туса парать. Паян вот Михаил Григорьевича ремонт тума пулӑшса панӑ тесен тӗрӗс пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен Михаил Григорьевич калать, вӗсен кунта ҫӳлтен шывсем кӑштах кайкаланӑ. Пирӗн Алла Леонидовна чӑнах та пур ветерана та пулӑшма тӑрӑшать кашни праздникпех, кашни вӑрҫӑ ветеранӗ патне ҫитсе тав сӑмахӗ калать. Юсав ӗҫӗсем ирттерсенех хваттер ҫуталса кайнӑ, мачча, урай ҫӗнелнӗ. Чӳречерен те ҫил вӗрмест, ӑшӑ хатӗрӗсем те юсавлӑ ӗҫлеҫҫӗ. 97-ри ветеран савӑннине пытармасть. Лайӑх квартира, как будто ҫӗнӗрен ӑна тунӑ. Тавтапуҫ, эп савӑнатӑп. Хӑнасем апат ӑшӑтмалли кӑмака, Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ валли тутлӑ ҫимӗҫсем парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Макаров.